Hoa here mā, ʻia ora na mai tātou i te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. Tiʻaturi vau ē, ʻua hōroʻa mai te Atua i te taʻoto hau nō tātou, e tei niʻa ʻoutou i tō ʻoutou mau fauraʻo, tē tere mai ra i tā ʻoutou raveraʻa ʻohipa, tei roto paha ʻoutou i tō ʻoutou ʻutuāfare, tei roto paha ʻoutou i tā ʻoutou mau faʻaʻapu, te mau vāhi atoʻa e faʻaroʻo mai ra ʻoutou, ʻia ora na mai tātou i te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi nei, e tē faʻatae atoʻa atu ra te taeaʻe Mauna i tōna aroha ia tātou pāʻatoʻa e peʻe mai nei i te faʻanahoraʻa nō te reo o te tiʻaturiraʻa, hōʻē tumu parau, hōʻē mahana, haʻamāuruuru tātou i te Atua i te reira fānaʻo, ʻia nehenehe ā tātou e faʻaroʻo i tāna parau. E tē fāriʻi ra tātou atoʻa mai tā tātou i ʻōmua mai, mai te mahana mātāmua inanahi nei, tae roa atoʻa mai i teie mahana, i tō tātou ʻorometua, ʻorometua herehia, e aha te huru i teie poʻipoʻi? E, ʻia ora na taeaʻe Philip, maitaʻi roa, maitaʻi roa, e haʻamāuruuru nei au i te Atua. Nō te mea tē fārerei faʻahou nei tātou teie mahana. Māuruuru, ʻia ora na atoʻa ia ʻoe taeaʻe Philip, ʻia ora na taeaʻe Mauna, tātou tei ʻāmui mai, tō tātou mau hoa, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻo tei ʻāpeʻe mai, tāmau maitaʻi mai tā tātou mau faʻanahoraʻa, nā roto i te reo farāni ānei, nā roto i te reo Tahiti, māuruuru maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa. Te vāhi e raʻehia atu i te haʻapurororaʻa nā tātou, māuruuru maitaʻi i te vāhi tei reira ʻoutou fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha, e tē tiʻaturi nei au ē, e tāmau ā te Atua i te arataʻi i tā tātou ʻāparauraʻa, i te roaraʻa o teie hora. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi i te ʻorometua herehia, terā, tē ʻōmua ra tātou i tā tātou faʻanahoraʻa, e pure ʻāmui tātou i te Atua. Tō mātou Atua mana hope, tē tuʻu nei mātou i teie faʻanahoraʻa i roto i tō ʻoe rima, i roto i te arataʻiraʻa, te mana o te Vārua, nō niʻa mai i te raʻi. Nā ʻoe e tūrama ia mātou mai roto mai i tā ʻoe parau. Nā ʻoe e hōroʻa mai te parau e au ia mātou ʻia parau. Nā ʻoe e hōroʻa mai te ʻāʻau e au ia mātou ʻia faʻaroʻo, e au ia mātou ʻia feruri i teie mau parau atoʻa, i te mau faʻaueraʻa atoʻa tā ʻoe e hinaʻaro nei, ʻia nehenehe mātou ʻia peʻe i te reira mau faʻaueraʻa. Haʻamaitaʻi mai te feiā atoʻa e mātaʻitaʻi mai nei, e faʻaroʻo mai nei teie haʻapurororaʻa, haʻamaitaʻi atoʻa mai teie pū, hōroʻa nei i tōna taime, i te tuatāpaparaʻa i te parau nā ʻoe, nō te mea te reira te pane ora, te reira te māʻa e nehenehe ai mātou e tāmāʻa mā te maitaʻi e te tiʻaturi ē, ʻua ʻī maitaʻi mātou. E nehenehe ai mātou e inu i te pape, e ʻore mātou e poʻihā faʻahou, ʻoia hoʻi terā pape tā Ietu i haʻapāpū i te vahine Tamaria. Nō reira parahi mai i roto i tā ʻoe faʻanahoraʻa, nā ʻoe e hōroʻa mai te paʻari, i roto i te ʻorometua herehia, i roto iāʻu iho nei, e tae noa atu i tō mātou taeaʻe Mauna, ʻia nehenehe mātou ʻia pāpū ē, ʻo ʻoe teie e paraparau nei ia mātou pāʻatoʻa i teie poʻipoʻi. Nō reira, haʻamāuruuru ā mātou iā ʻoe nā roto i te iʻoa mana o Ietu, tāparu atu ai mātou i teie pure. ʻĀmene. ʻOrometua herehia, inanahi nei, ʻua hiʻo mai tātou i te tahi atu ā tumu parau. Nehenehe ānei ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai, nō te mea, parau faufaʻa te parau nō terā Atua haʻavā, eʻita ʻoia e rave hape noa i tāna mau faʻaotiraʻa. Māuruuru e te ʻorometua, e faʻahaʻamanaʻoraʻa mai ia tātou i te parau tā tātou i tuatāpapa mai inanahi nei. ʻOia, māuruuru maitaʻi taeaʻe Philip, mai tā ʻoe e faʻahiti iho nei, terā haʻavā, terā haʻavā ʻo tei tuʻu i niʻa i te mau nūnaʻa, tā tātou e ʻāparau iho nei te tahi haʻavāraʻa, e riro ia te reira haʻavā, e haʻavā parautiʻa, haʻavā moʻa, tō tātou ia Atua, e terā tōna huru, terā haʻavā aroha, terā haʻavā tā tātou e ʻāparau iho nei, i te ʻōpuaraʻa e vai nei i roto i tōna feruriraʻa, e ʻere nō te haʻamauraʻa i te taʻata. E ʻere terā i tāna ʻōpuaraʻa. Tāna ʻōpuaraʻa, tā tātou e ʻāparau iho nei, tā tātou i tuatāpapa, ʻoia hoʻi te haʻamauraʻa parautiʻa, e te hau i roto i te mau nūnaʻa atoʻa. Mea nāfea rā, nā roto i tōna huru, nā roto i te mau ʻohipa tā te Atua e rave nei, e nā roto atoʻa i tāna ture. Te taime ʻa parau ai te Atua te tahi parau nō te haʻamauraʻa i te tahi nūnaʻa, ʻua riro te reira ei haʻavāraʻa. ʻEita rā te haʻavāraʻa e topa noa mai mai teie te huru. ʻEita, mai tā ʻoe e faʻahiti iho nei taeaʻe Philip, ʻeita roa atu. ʻUa rave te Atua te tahi tuatāpaparaʻa, mai tā tātou e ʻāparau iho nei. E maha uʻi tō te Atua vaiiho noa raʻa Tanaana mai teie te huru, te tahi fānaʻo nō Tanaana ʻia hoʻi mai te Tanaana. ʻIa nehenehe Tanaana ʻia haʻamori i te Atua parau mau. 400 matahiti tō te Atua vaiiho-noa-raʻa. ʻAita rā ʻo Tanaana i rave i te māʻitiraʻa tano, i topa mai ai te haʻavāraʻa, te parau nō te haʻavāraʻa. ʻAita tātou e nehenehe e pari i te Atua. Nō te mea e rave te Atua te mau taʻahiraʻa atoʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia fafariu mai, ʻia nehenehe tātou ʻia vaiiho, ʻia tātarahapa, ʻia vaiiho tātou i terā hara, ʻia hoʻi mai tātou i te Atua. Mai te peu ra, ʻaita tātou e hinaʻaro terā aroha tō tō tātou Atua, terā fānaʻo tā tō tātou Atua e hōroʻa mai ra, i Roma te pene 6 i te ʻīrava 23, te utuʻa o te hara, ʻo te pohe ia. E ʻua faʻaara atoʻa te Atua ia ʻĪteraʻera, ʻĪteraʻera, ʻua māʻiti vau iā ʻoe. E riro ʻoe ei rāmepa, ei mōrī, ei tūrama i teie ao pōiri. Pōiri o te hara, nā ʻoe e tūrama. Nā ʻoe e faʻaʻite i te mau nūnaʻa ʻo vai mau ra Iehova Tāpaota. Tā tātou ia e tuatāpapa nei. Terā rā, i roto i te Teuteronome pene 12, ʻua parau atoʻa te Atua ia ʻĪteraʻera, ʻeiaha te mau nūnaʻa ʻĒtene, ia ʻĪteraʻera, ʻĪteraʻera. Noa atu ā e pau terā mau ʻenemi, e pau terā mau nūnaʻa iā ʻoe, tē hinaʻaro nei vau e parau iā ʻoe, haʻapaʻo maitaʻi iā ʻoe, iā ʻoe nā reira atoʻa mai iā rātou ra i te hua. Nō te mea, terā haʻavāraʻa tāʻu i haʻatopa i niʻa i terā mau nūnaʻa, e topa atoʻa terā haʻavāraʻa i niʻa iā ʻoe. ʻUa mātau, ʻua ʻite tātou, ʻia tāpiʻi tātou i te hara, e topa mai te utuʻa i niʻa ia tātou. Te utuʻa o te hara, e pohe ia. ʻUa ʻite mai tātou inanahi nei, ʻoia hoʻi te parau nō te Atua, te ʻōpuaraʻa i tāna e ʻōpua, ʻia nehenehe ʻoia ʻia hōpoi mai te parautiʻa, e te aroha, e te hau i roto i te mau nūnaʻa atoʻa. E ʻite ia tātou i teie nau mea toʻotoru e hia i roto i tāna ture. E ʻua riro i tāna ture, tāna ture iho, tōna iho huru, te huru terā o te Atua. Terā Atua parautiʻa, terā Atua haʻavā parautiʻa, tā tātou e nehenehe e parau faʻahou, tā tātou e nehenehe faʻahou e pari, i roto i te mau faʻanahoraʻa tā te Atua e faʻanaho, nō tō tātou oraraʻa, e nō ʻĪteraʻera atoʻa, i terā ra tau. Terā te tahi mau manaʻo taeaʻe Philip. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua herehia, nō te mau manaʻo tā ʻoe i hōroʻa mai, e tē ʻite ra ia tātou i tā tātou tumu parau nō te poʻipoʻi. Mā te faʻahaʻamanaʻo faʻahou ia tātou ē, te roaraʻa o te hepetoma, tē nā ʻō ra tā tātou tumu parau ē, tē ʻaro nei te Atua nō ʻoutou. ʻEiaha ʻoutou e faʻaroʻo mai nei e mātaʻitaʻi mai nei, ʻoutou e tātou pāʻatoʻa i roto i te reira ʻaroraʻa. E i teie poʻipoʻi, tē hōroʻa mai ra te tahi tumu parau nā tātou nō te feruri, nō te faʻaferuri faʻahou ia tātou, ʻoia hoʻi, te parau nō te, e aha paʻi te parau nō te ʻaroraʻa, ʻia au i te faʻanahoraʻa, e te manaʻo e vai ra i roto i te Pīpīria. E te tiahiraʻa ra, ʻaore rā, te haʻamauraʻa. ʻUa hinaʻaro ānei te Atua e faʻatupu i te tamaʻi i roto i te parau nō te tiahiraʻa, ʻaore rā nō te haʻamauraʻa. Terā te manaʻo e vai ra i roto i tā tātou arataʻiraʻa nō teie mahana, ʻia nehenehe tātou ʻia tauturuhia mai e te mana o te Atua. E te tahi ʻīrava mātāmua tāʻu hinaʻaro e tāpeʻa mai nō tātou, terā ia parau tā Mōte i faʻatae ia ʻĪteraʻera i roto i te Teuteronome, te pene 9, ʻīrava 3, tē nā ʻō ra ʻo Mōte ia ʻĪteraʻera, e teie nei, ʻia ʻite mai hoʻi ʻoe ē, ʻo tō Atua ra ʻo Iehova tē haere nā mua ia ʻoe, ʻāua nei, mai te auahi ʻama ra. Nāna rātou e rave haʻapau, ʻia vī rātou i mua i tō aro na, e heʻe roa rātou ia ʻoe e ʻita e māhia, e nā ʻoe e haʻapau roa ia rātou, mai tā Iehova i parau mai ia ʻoe ra. Terā, i roto i te parau nō te ʻaroraʻa, te ʻorometua herehia, tē haʻapāpū ra te Pīpīria ē, mai te mea ra, ʻia tupu te hōʻē tamaʻi, ʻia tupu te hōʻē faʻanahoraʻa tā te Atua e faʻanaho, mai te mea ra, nō te reira noa faʻanahoraʻa, e ʻere paʻi i te mau taime atoʻa, mea, tē ʻite ra tātou ē, ʻeita te Atua, mai tā ʻoe hoʻi i faʻahiti mai i te ʻōmuaraʻa mai o teie hepetoma, ʻeita paʻi te Atua e faʻatupu noa i te tamaʻi nō te hiaʻai o te Atua i te raveraʻa i te reira faʻanahoraʻa. Terā rā, tē hinaʻaro ra te Atua e faʻaara maitaʻi, e faʻanaho maitaʻi. Mai te peu ē, e fifi tē vai ra i terā vāhi, faʻatupu te Atua nō te tāmāraʻa i te reira vāhi. E aha te tahi mau manaʻo mātāmua tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai i roto i te arataʻiraʻa o tā tātou tuatāpaparaʻa nō te poʻipoʻi, e te ʻorometua herehia? ʻOia, māuruuru maitaʻi taeaʻe Philip. ʻOia mau, i roto i teie nau taʻo toʻopiti, e ʻite tātou te tahi taʻa-ʻē-raʻa. Nō te mea, nō tō tātou feruriraʻa, ʻia tātou taiʻo mai te mau ʻīrava, hōʻē noa taʻo, haʻamau te Atua i te mau nūnaʻa. Tō tātou rā tuatāpaparaʻa mai teie mau ʻīrava huru rau, e ʻite tātou ē tē vai ra te tahi taʻo nō te haʻapāpūraʻa i te tahi ʻohipa tā te Atua e hinaʻaro nei, te ʻōpuaraʻa tā te Atua e hinaʻaro nei e ʻōpua, e tē vai atoʻa ra te tahi vāhi atu taʻo nō te parau ē, terā te ʻohipa e au ʻia rave, nō terā mau ʻohipa. ʻEiaha paʻi tātou e ʻānoʻi i teie nau taʻo toʻopiti, ā, pēnei aʻe, e parau tātou, teie nau taʻo toʻopiti ē, te faʻaʻereraʻa te tahi nūnaʻa i tōna iho vāhi, ʻaore rā, haʻamau-roa-raʻa. Terā teie nau taʻo toʻopiti, ā. ʻIa tuatāpapa tātou, ʻia au teie mau ʻīrava, mea pāpū maitaʻi. Tē vai ra te tahi mau taime, e parau te Atua ē, nāʻu e tīahi, terā i te taʻo, ā, te tīahiraʻa terā mau nūnaʻa, nō te ʻohipa ʻiʻino tā rātou e rave. Terā i te manaʻo e vai ra i muri mai terā taʻo, nā roto atoʻa anaʻe tātou i te reo Hepera. Terā te manaʻo. Nā ʻoe e tīahi atu te mau nūnaʻa. Terā rā, e uiui atoʻa tātou, mea nāfea paʻi ia te Pīpīria e parau e haʻamau. Terā paʻi haʻamau-roa-raʻa i te tahi ʻohipa, te tahi nūnaʻa ānei. Ā, nō te aha paʻi te Pīpīria e parau ē? Nō te mea, mai tā tātou i faʻahiti iho nei i te roaraʻa o te hepetoma, ʻaita paʻi ia tātou e nehenehe e parau ē, ʻaita te Atua, mai te peu parau tātou i te Atua ē, mai te huru, mai te peu parau tātou ē, ʻaita te Atua i here te taʻata, nehenehe tātou parau ē, nehenehe te Atua e haʻamau te taʻata mai terā nei. ʻAita paʻi ʻōpuaraʻa i muri. ʻAita, ʻua haʻapāpū tō tātou manaʻo ē, ʻua here te Atua i te taʻata. ʻAita rā te Atua e au mai ra i te hara tā tātou e rave nei. Teie nei, ʻia māramarama maitaʻi tātou teie, i roto i teie ʻīrava tāʻu e faʻahiti nei, ʻua here te Atua i te taʻata hara. ʻAita rā te Atua e au ra i te hara tā tātou e rave nei. I te hea tātou e tuʻu ai, te hea taime tātou e tuʻu ai terā taʻo faʻaʻereraʻa, ʻaore rā tīahiraʻa, i te hea tātou e tuʻu ai terā taʻo haʻamauraʻa. ʻIa au teie mau ʻīrava, e tuʻu te Atua terā taʻo haʻamau nō te haʻamauraʻa, terā ia mau ʻohipa i faʻatiʻahia, terā mau ʻohipa tā te mau nūnaʻa i rave, ʻaore mau ʻōfaʻi ānei, mau ʻītorotarai ānei, terā te mau ʻohipa tā te Atua, ʻo tei pauroa terā mau mea, ʻo tei niuhia i niʻa i te parau nō te haʻamoriraʻa. Haʻamoriraʻa i te mau ʻītoro. E terā vāhi, i roto i terā taime, tō te Atua parauraʻa i terā taʻo haʻamau. ʻIa haere anaʻe mai rā tātou i roto i te parau nō terā ʻaroraʻa, te tahi nūnaʻa, e rave mai te Atua terā taʻo tīahi, tīahi, ʻaore rā faʻaʻere atu rātou i tō rātou fenua. Tē ʻite ra tātou te aroha o te Atua. Terā aroha tō te Atua, tei niʻa i te taʻata hara, ʻaita rā tei niʻa i te hara tāna e rave nei. E tuʻu i te mai te peu māramarama maitaʻi ra ānei tātou. Terā rā te tahi mau manaʻo, te ʻōmuaraʻa i tā tātou parauparauraʻa nō teie mahana. Māuruuru maitaʻi e te ʻorometua herehia, te hōroʻaraʻa mai i te mau manaʻo mātāmua, ʻoia, e au ia tātou ʻia māramarama maitaʻi, e aha te faʻanahoraʻa nō te aha te Atua e hinaʻaro e faʻatupu i teie ʻaroraʻa. Tē vai ra te parau nō te tīahiraʻa. Nō te mea, e au teie mau nūnaʻa ʻua hōroʻahia e maha uʻi, 400 matahiti, e ʻite hoʻi e taui, noa atu e faʻaroahia atu, 10 noa atu ā uʻi, 1000 matahiti, e ʻite atoʻa hoʻi e taui. E au ia ʻia tatarahia. ʻOia mau, te mea rā e au roa i haʻamau-roa-hia, terā ia peu tā rātou e rave. ʻOia atoʻa i teie mahana, ʻoia atoʻa i teie mahana, eʻita, māuruuru maitaʻi e te ʻorometua herehia, nō te mea, parau pinepine teie manaʻo tā ʻoe i faʻahiti mai i te roaraʻa o teie hepetoma. ʻIte paʻi te Atua, e ʻere te Atua i te mea, i tāna faʻanahoraʻa nō te haʻamau roa i te mau taʻata. ʻUa hinaʻaro te Atua e haʻamau i te mau parau faʻaʻiriʻiri, te mau mea faufau, ʻĀreʻa rā te taʻata, e ʻimi ā te Atua i te mau rāveʻa. ʻEita rā te reira faʻaoramaʻi tō te Atua e roaroa atu. Nō te mea ʻua ʻite iho ā te Atua mai tā tātou i ʻite mai inanahi nei, ʻia haʻavā te Atua, e haʻavāraʻa parautiʻa. ʻEita te Atua e hape. Nō reira, e au maitaʻi ia tātou ʻia māramarama. I roto i te mau manaʻo atoʻa, mea rahi te mau ʻīrava ʻo tei hōroʻahia mai, nō te haʻapāpū paʻi ia tātou i te reira manaʻo. ʻIa rave noa mai vau i te tahi o te mau ʻīrava ʻo tei hōroʻahia mai, ʻia māramarama tātou ē, e aha mau nā te taʻa-ʻē-raʻa i roto i te parau nō te tīahiraʻa, nō te haʻamouraʻa. E rave mai au i roto i te Exodo i te pene 33 ʻīrava 2, tē nā ʻō ra te parau tā Mōte e parau ra ē, e nāʻu e tono i te hōʻē merahi nā mua iā ʻoe ʻia au i te parau, tā te Atua e parau ra iā Mōte. E nāʻu e tiʻavaru ʻē atu i te ʻāti Tanaana, e te ʻāti Amori, e te ʻāti Heta, e te ʻāti Pereti, e te ʻāti Hevi, e te ʻāti Ieputi. Terā, nā te Atua e tīahi. ʻĪrava, pene 34, ʻīrava 11, e haʻapaʻo maitaʻi ʻoe i tāʻu e parau atu iā ʻoe, iā ʻoe nei i teie nei mahana. Inaha, e tiʻavaru ʻē atu vau i te ʻāti Tanaana i mua iā ʻoe, i te ʻāti Amori e mai te taiʻohia atu i nā ʻō nei. I roto i te Nūmera i te pene 33 ʻīrava 52, tē taiʻo nei tātou i te tahi atu faʻanahoraʻa tā te Atua e hōroʻa ra i roto iā Mōte. E rave hure paʻapaʻa roa ʻoutou i taua fenua ra i mua iā ʻoutou. Terā, mea taʻa ʻē ia. Mea taʻa ʻē te parau nō te tīahiraʻa, e teie, mai te mea ra, i roto paʻi i te reo farāni, déposséder. E hure paʻapaʻa roa, e huri roa i te faʻanahoraʻa. I te fenua i mua iā ʻoutou, e ʻia parari roa hoʻi tā rātou mau ʻōfaʻi i taraihia ra, e haʻamou roa hoʻi ʻoutou i tō rātou mau ʻītoro ʻia faʻatōhia ra, e rave haʻapau roa. Māuruuru maitaʻi e te ʻorometua herehia, ʻua faʻahaʻamanaʻo mai na ʻoe ia tātou i nā ʻō nei, te taʻa-ʻē-raʻa. Tē vai ra te mea tā te Atua hinaʻaro ra i haʻamau-roa-hia, terā ia mau peu tā tātou. E tē vai ra te mau mea tā te Atua e hinaʻaro ra e tīahi noa. Faʻaātea ia tātou i te mau peu, i roto i te aroha o te Atua, tē vai ra terā nā mea e piti e vai nei. Māuruuru maitaʻi e te ʻorometua herehia, te tahi mau manaʻo haʻapāpū faʻahou atu ā, ʻia nehenehe ā tātou ʻia mārama mai i te parau. ʻOia, māuruuru maitaʻi. Mai te peu e parau tātou i tō tātou Atua e Atua haʻavī. Mai te peu e tā tātou māramarama roa ra, ʻaore rā tā tātou i tiʻaturi roa ra ʻo vai tō tātou Atua, tā tātou i mātau roa i tō tātou Atua. E ō mai terā mau manaʻo i roto ia tātou ē, e Atua ʻino, e Atua ʻino tō tātou. ʻAita rā, mai teie hepetoma maʻiri aʻe nei, te roaraʻa o teie hepetoma, tē tāmau nei ia tātou i te parau e Atua aroha tō tātou, e Atua parautiʻa tō tātou. Tē vai ra rā te ʻōpuaraʻa, tā te Atua e ʻōpua ra nō tō tātou oraraʻa. Tē vai ra te hara i roto i tō tātou ʻāʻau, e aha te ʻōpuaraʻa a te Atua? Te haʻamouraʻa terā mau hara. Te haʻamou-roa-raʻa terā mau hara. Tē vai ra te tahi mau ʻohipa tā tātou e rave nei, e aha tā te Atua e rave ra? Te faʻaātearaʻa ia tātou. Te tātararaʻa ia tātou ra paʻi, ʻia nehenehe tātou ʻia ō roto i te tahi vāhi, ʻaita faʻahou terā mau mea, ʻaita e ʻino faʻahou. Te taime, e parau paʻi ia tātou ē, ʻa ora noa ai, mai te peu tē ora noa ra ʻo Tātani, e vai noa ia te ʻino. E aha te ʻōpuaraʻa a te Atua? Terā ia ʻōpuaraʻa ora mure ʻore. Terā tāna ʻōpuaraʻa. ʻIa nehenehe tātou pāʻatoʻa ʻia ora te ora mure ʻore. Tei ia tātou rā te maʻitiraʻa i teie nei. Mai te peu paʻi ʻua parau te Atua ē, terā mau atua, terā mau ʻītoro tarai, terā mau ʻohipa tā te mau nūnaʻa ʻētene i faʻatiʻa, e au ʻoutou i haʻamou te reira. E haʻamou atoʻa te Atua te parau nō te hara. E haʻamou te Atua i te parau nō te hara. E aha tātou e maere? E te ʻenemi hopeʻa, tā te Atua e haʻamou, ʻoia hoʻi te parau nō te pohe. Tē nā ʻō ra te parau nā te Atua, tē nā ʻō atoʻa ra Pauro, te parau ia nō te pohe. Pauroa terā mau mea e mau. Mai tā tātou i parau iho nei, mai te peu e parau paʻi ia tātou ē, mea hōroʻa nā au te hōroʻa terā hiʻoraʻa, te parau nō te tahi ʻōfī. Nō tātou, i nei Pōrīnetia nei, ʻIa rave tātou i te tahi, ʻia rave tātou terā hōhoʻa nō te parau nō te ʻōfī, e mea mehameha roa, mea mehameha roa. Nō iho nei, nō iho nei, parau vau ē, mai te peu e ʻite vau te tahi ʻōfī, mea mehameha roa. Terā rā, e faʻaau vau te parau nō te hara, mai teie ʻōfī i reira. Hōʻē ʻōfī, mea mehameha roa nā. Terā rā, te parau nō te hara, mai te peu e faʻaau vau te hara i teie ʻōfī, ʻeia, e aha ia te ʻohipa tāʻu e rave nei ʻōfī? I te mirimiri ra vau, mai te peu e faʻaau vau teie ʻōfī, e te hara, te mirimiri ra vau, te aupuru ra vau, terā hara, terā ʻōfī e vai nei i roto i tōʻu oraraʻa, i roto i tōʻu ʻāʻau. I te reira taime, mai te peu faʻaʻetaʻeta vau i tōʻu ʻāʻau, nō te mea e rave rahi mau taime atoʻa e parau atoʻa Iosua, e parau atoʻa Iosua i tō ʻĪteraʻera, ʻĪteraʻera, e aha ʻoe e faʻaʻetaʻeta i tō ʻoe ʻāʻau? Mai te peu faʻaʻetaʻeta vau i tōʻu ʻāʻau, ʻia ʻore vau e faʻaroʻo i te reo o te Atua, e topa vau i roto i terā haʻavāraʻa tā tātou i tuatāpapa inanahi nei. E ō tātou i roto i terā vāhi e haʻamou te Atua. Te hara, e haʻamou atoʻa te Atua ia tātou iho. Nō te mea, ʻua poihere roa tātou terā hara. Terā te ʻohipa tā te Atua e rave. Terā rānei tāna ʻōpuaraʻa? ʻEita, tāna ʻōpuaraʻa, te ora. Nō ʻoe, e nō tātou pāʻatoʻa. Tāna ʻōpuaraʻa. Terā te tahi mau manaʻo, te taeaʻe Philip, nō te pāhonoraʻa i te mau uiraʻa. Māuruuru maitaʻi. Terā, tīahi te Atua, tīahi te Atua i te hōʻē nūnaʻa, nō te mea ʻaita teie nūnaʻa i taui noa aʻe i tōna huru. Haʻamau roa te Atua i tāna mau peu, nō te mea ʻaita te Atua e hinaʻaro ra ʻia tae mai te reira mau peu i roto i te oraraʻa o tōna pupu taʻata. Nō te mea, i tō te Atua faʻanahoraʻa, i teie faʻanahoraʻa, ʻua faʻaroʻo te tahi mau nūnaʻa e haʻati mai ra i teie nūnaʻa nō te ʻāti Amora, ʻo tā te Atua i tīahi, tā te Atua i haʻamau i tā rātou mau peu, e ʻua tae roa te tahi pae i te fāriu mai i te tātarahapa, nō te mea ʻua ʻite rātou ē, e Atua mana te Atua e arataʻi ra ia ʻĪteraʻera. I nehenehe ai tō rātou oraraʻa i taui. Nō reira tātou e fāriʻi ai ē, ʻua tano maitaʻi te manaʻo o tō metua, nō te mea, te here o te Atua, here te Atua i te taʻata. Mea au ʻore rā nā te Atua e te hara. Te reira noa tā te Atua, mai te peu ē, e tātarahia tātou i te hōʻē vāhi tā tātou e ora ra, ʻaita atoʻa tātou e ʻanaʻanatae. E ʻia hinaʻaro tātou e hoʻi mai i te vāhi tā tātou e ora ra, e ʻia tātou ʻia taui. Te reira te hinaʻaro o te Atua. E ʻia hoʻi mai tātou iāna ra. Hōʻē atoʻa manaʻo e ʻere ānei te ʻorometua herehia i teie mahana, teie anotau tā tātou e ora nei. ʻAita te faʻanahoraʻa a te Atua i taui. ʻUa hinaʻaro te Atua e faʻataʻa ʻē ia tātou, ʻia nehenehe tō tātou ʻāʻau ʻia fāriu, ʻia hoʻi mai. ʻAita te Atua e haʻamau ʻoiʻoi noa i te taʻata, noa atu ē, e tīahi ia tātou i hōroʻahia te tahi ā taime, ʻia fāriu mai tātou. ʻĀreʻa te parau nō tā tātou mau peu, e au te reira mau peu, nō te mea, ʻaita te Atua e au i te parau nō te hara. E ʻere ānei, te ʻorometua herehia? ʻOia mau, ʻoia mau te Philip, te parau nō tō tātou mau peu, te parau nō te mau ʻohipa tā tātou e rave nei, i roto i tō tātou oraraʻa. Pēneiaʻe paha ʻaita faʻahou terā mau ʻītoro tarai e vai ra i teie mahana. Pēneiaʻe paha ʻaita faʻahou, ʻaita vau i ʻite, pēneiaʻe paha ʻaita faʻahou teie mau tiʻi, teie mau atua tarai, mau ʻītoro tarai. E tā te taʻata e haʻamori nei, pēneiaʻe paha, tē vai ra paha te tahi, ʻaita vau i ʻite. Terā rā, terā mau peu, terā mau peu, e ʻoi haʻamauhia, e ʻoi tātarahia, nō te mea, e parau atoʻa Ietu, e parau atoʻa Ietu, tā tātou e nehenehe e tāvini, e haʻamori, e tāvini e piti fatu. Tā tātou e nehenehe e tāvini i te Atua, tā tō tātou e nehenehe e tāvini i te Atua, e Tātane. I roto i te mau ʻīrava, parau paʻi ia tātou ē, tē vai ra te tahi faʻaotiraʻa i au ʻia rave, tē vai ra te tahi māʻitiraʻa i au ʻia rave. E hoʻi mai au i niʻa i te parau nō te mau peu. Te taime e parau ai te Atua e haʻamau i te mau peu, te mau peu ʻo tei riro e haʻamori i te ʻītoro, terā tā te Atua e parau e haʻamau. E ʻere teie manaʻo nō te haʻapēpē e te hōʻē noa. ʻIa haere mai tātou i roto i tō tātou fenua, i Pōrīnetia nei, mea pūai terā parau nō te parau nō te ʻōteʻa, te parau nō te heiva, te parau nō te ʻori. Mea rahi te mau taʻata e parau nei teie tau, ʻua riro teie ʻohipa ei ʻohipa nō te faʻaʻetaʻeta ra i te tino. Te uiraʻa, ʻua ʻite rānei tātou te tumu, ʻaore rā, te niu o teie mau ʻori? Teie mau ʻori, teie mau peu, i terā ra tau, ʻua riro i terā ra tau ei haʻamori i terā mau atua, i terā ra tau. Haʻamoriraʻa. Tā te Atua i ani, e au i haʻamau, tei roto i te parau nō te haʻamoriraʻa. Nā hea tātou i teie mahana e ō faʻahou i roto i terā mau peu? Pēneiaʻe paha tātou e parau e faʻaʻetaʻetaraʻa tino. Terā rā, te peu, tā te Atua e parau, haʻamau, haʻamau. E au tātou i vaiiho i te reira. Tō tātou oraraʻa, vaiiho tātou i te reira. ʻEiaha tātou i nā reira faʻahou. Terā nā tātou te reira e maʻiti. Terā rā, mai te peu e tāmau noa tātou, te faʻaʻetaʻeta tātou i tō tātou ʻāʻau. E tō parau ra ē, nā, ia tātou i teie mahana e taʻata hara tātou. Vau iho nei taʻata hara atoʻa vau i teie poʻipoʻi. E tō parau nei taʻata parautiʻa e taʻata māʻa. Taʻata hara atoʻa vau, faʻaorahia ra i te aroha o tō tātou Atua. E tō tātou Atua, tōna hinaʻaro, ʻia ora tātou i te ora mure ʻore. Vaiiho tātou, ʻua ʻite tātou terā mau peu e ʻere te mea tano, ʻaore rā tē vai ra paha te tahi huru i roto ia tātou, ā? Tē vai ra paha tō tātou mau huru, ʻaore rā mau ʻohipa tā tātou e rave nei i roto i te oraraʻa ʻutuāfare, ʻo tē riro te reira ei mea faufau i mua i te aro o te Atua, vaiiho te reira, vaiiho, nō te mea, ʻia arataʻi i teie mau mea, mau peu, mau ʻohipa faufau, hia i te pohe mure ʻore, i te pohe mure ʻore. Tā te Atua piʻiraʻa ia tātou, haere mai, haere mai iāʻu ra, haere mai tāvini, haʻamori i te Atua, parau mau, te Atua, Iehova, Iehova Tāpaota o tei poiete i te raʻi e te fenua. Terā Atua, tā tātou e ʻāparau nei te mau mahana, te mau poʻipoʻi atoʻa, ā? Haere te tahi mau manaʻo, te taeaʻe Philip, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi e te ʻorometua herehia, terā, tei roto tātou i te manaʻo nō te tīahiraʻa, nō te haʻamauraʻa. ʻIa tīahi, fānaʻo ā tātou i te hoʻi mai. ʻIa haʻamau-anaʻe-hia ʻua riro ia. ʻAita e fānaʻo faʻahou. Terā ia, ʻua hinaʻaro te Atua ʻia mau te mau mea, e ʻore roa e fāriu tō tātou, e tauturu ia tātou ʻia fāriu tātou i tō tātou aro, e ʻia ʻimi tāmau tātou i te aro o te Atua i te mau mahana atoʻa. ʻAita ānei hoʻi te reira piʻiraʻa, te reira haʻapiʻiraʻa, e vai ra ei haʻapiʻiraʻa atoʻa ia tātou i roto i tō tātou huru. Tāʻu e parau nei ē, te caractère, te huru paʻi o te taʻata. Tē vai ra tā te Atua e hinaʻaro ra, ʻia taui tātou i tō tātou huru. Terā huru taʻata tā tātou e ora nei i te mau mahana atoʻa. Nō te mea, hōʻē atoʻa roaraʻa, e au tātou ʻia tīahihia, ʻia faʻaātea tātou i te tahi o te mau faʻanahoraʻa tā tātou e rave nei, ʻaore rā, e au tātou i roto i tō tātou huru, ʻia haʻamau-roa-hia. E aha te mea e au ʻia tīahihia, ʻia hoʻi mai ā tātou i muri, e aha te mea e au ʻia haʻamau-roa-hia. Nō te mea ʻia ʻore ʻia mau, eʻita te reira hoʻiraʻa e tauturu ia tātou i hoʻi mai i muri. Tō ʻorometua herehia, e aha te tahi manaʻo, ʻia nehenehe tātou i hoʻi mai i niʻa i tō tātou huru, ʻua, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa, tē faʻahitihia ra te parau nō te tamaʻiraʻa i tupu i roto ia Iosua, e ʻo ʻĪteraʻera, e teie nūnaʻa e pārahi ra i Tanaana, ʻāreʻa i te faʻaotiraʻa i tā tātou paraparauraʻa, tē vai atoʻa ra te tahi ʻaroraʻa i roto i tō tātou iho huru, e au te reira mea ʻia haʻamau-roa-hia, ʻaore rā ʻia taui-roa-hia. Māuruuru maitaʻi tō ʻorometua herehia. ʻOia, māuruuru maitaʻi, nō te pāhonoraʻa i teie uiraʻa, nō te faʻahoperaʻa i tō tāua manaʻo, tātou manaʻo i teie poʻipoʻi. Tē rave noa mai vau terā ʻīrava tā Iosua, tā te Atua i parau nā roto ia Iosua, i ʻĪteraʻera, ʻĪteraʻera, haʻamoʻa ʻoutou ia ʻoutou iho. Sanctifiez-vous. E aha te auraʻa o terā parau, sanctifier? Haʻamoʻaraʻa. Mea pinepine tātou i te parau, te haʻataʻataʻa-ʻē-raʻa ia tātou. Mea nō te faʻaʻōhie roa ra, i teie pāhonoraʻa, i teie manaʻo tō tātou, te parau nō te haʻamoʻaraʻa, terā ia taime haere tātou hopu te pope. Hopu te pope, ʻia mā tātou, ʻahu mai tātou te tahi ʻahu mā i te Atua. Nō te faʻaʻōhie ai tō tātou feruriraʻa. Mai te peu e hinaʻaro tātou vaiiho haʻamau, ʻeiaha e tuʻu faʻahou, terā te auraʻa ʻo tātou e haere haʻapū te pape. ʻŌmau mai te mea ʻāpī, ʻia haere anaʻe tātou i mua i te Atua. ʻAita faʻahou tātou i tāfetafeta faʻahou. ʻAita tātou i reporepo faʻahou. ʻAita tātou faʻahou e vai i terā mau mea i roto i tō tātou oraraʻa, nō te mea ʻua vaiiho tātou i te reira i muri. Terā te auraʻa o terā parau e haʻamoʻa ia tātou i mua i te Atua. ʻIa riro tātou ei mea haʻamoʻahia e te Atua, faʻataʻa-ʻē-hia i mua i te aro o te Atua. Mai te peu e haʻamau, ʻaita e nehenehe e pāhono atu nō tātou, e aha te mau ʻohipa e vai ra i roto i tō tātou oraraʻa, e au tātou i haʻamau, e au tātou i vaiiho te reira, ʻeiaha tātou i rave faʻahou mai. ʻAita e ʻite, nā tātou te reira e pāhono. Terā rā, nō te faʻaʻōhieraʻa i tō tātou feruriraʻa, mai te peu hinaʻaro tātou e haʻamoʻahia tātou i mua i te Atua, rave tātou terā hiʻoraʻa, haere tātou haʻapū te pape, haʻapū te pape. ʻŌmau mai te tahi ʻahu ʻāpī, ʻahu noʻanoʻa, ʻahu mā, haere mai i mua i te Atua. Tē taʻa ra ia tātou, hōʻē atoʻa ia faʻanahoraʻa. Vaiiho tātou, terā ʻāʻau tō tātou, vaiiho. Horoi ia tātou, tāmā ia tātou, ʻia nehenehe tātou e fātata i mua i te aro o te Atua. Tā te Atua ia piʻiraʻa ia tātou, tō tātou huru rānei, tō tātou ʻāʻau ānei, mau feruriraʻa, mau feruriraʻa tā tātou e feruri nei, pauroa terā mau mea, e au tātou i tāmā, e au tātou i tāmā, e haʻapū te pape, ʻia mā tātou i mua i te aro o te Atua. ʻAre te tahi mau manaʻo, e taeaʻe Philip, nō te haʻapoto roa. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua Herehia. ʻUa tūʻati iho ā ia i terā parau tā Ietu i parau ē, ʻo tei faʻaroʻo, e ʻua tiʻaturi, e ʻua pāpetito, e ora ia. Terā. ʻUa faʻaroʻo, ʻua tiʻaturi i te parau, e ʻua pāpetito, ʻua tātarahapa, ʻua ora ia. E terā ora, terā ia tā Ietu i parau ra, terā ora mure ʻore. ʻIa maitaʻi roa tātou i te toeʻa o teie mahana, i roto i tō tātou oraraʻa, mā te feruri maitaʻi e au ia tātou ʻia taui, nō te mea e ʻaroraʻa teie tā tātou e ʻaro nei. Māuruuru maitaʻi, e te ʻorometua Herehia, nō reira faʻaoti mai ʻoe i tā tāua pure, e mā te parau ē, fātata roa tātou, e ʻia maitaʻi tātou i teie mahana, fārerei faʻahou ā tātou ananahi, māuruuru maitaʻi. ʻOia, e pure ra tātou. Tō mātou Atua, tō mātou Fatu i te ora ʻo Iehova. Tē piʻi mai nei ʻoe ia mātou i teie mahana, ʻia vaiiho mātou i te mau mea atoʻa e riro ei mea faufau i mua i tō ʻoe aro, tō mātou Atua. Piʻi mai ʻoe ia mātou ʻia haʻamau te reira, ʻia vaiiho i te reira, ʻia nehenehe mātou ʻia riro ei mea mā i mua ia ʻoe. Tō mātou Fatu, haʻamoʻa ʻoe ia mātou. Taui ʻoe i tō mātou mau huru, vaiiho nei nā mua roa. Taui ʻoe tō mātou mau vaha, taui ʻoe tō mātou ʻāʻau, tō mātou mau feruriraʻa, tō mātou mau huru, ʻia nehenehe ʻoe mātou ʻia ora mai iā ʻoe ra i te huru, tō mātou Atua. Haʻamaitaʻi mai ʻoe ia mātou, tauturu ʻoe ia mātou, pāpetito ʻoe ia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, i te roaraʻa o teie hepetoma, te roaraʻa o teie hora, teie mahana, ʻia nehenehe ʻoe ʻia haʻamaitaʻi mai ʻoe ia mātou. Teie tā mātou pure, teie tā mātou e ani atu nei iā ʻoe, tō mātou Fatu, nā roto i te iʻoa o tō mātou Fatu Ietu Metia. Pure atu ai mātou i teie pure. ʻĀmene.